Эбии кэпсээннэ көр, иһит. Аллараа описание иһигэр баар ссылканы баттаа. Донат төлөөтөххүтүнэ выпусктары нэдиэлэ иннинэ көрөҕүт уонна эбии эһиэхэ эрэ анаан спешл выпуск. Донат ыытыы, реклама таһаарыы, комментарий суруйуу, лайк хаалларыы бу барыта хаҥаттан саҥа выпуск тахсарыгар көмө өйөбүл буолар уонна санаабын көтөҕөр. Көрүн, сэргээн, күүскэ тарҕатын. Сахаҕа кэрэх диэн тыл баар. Итэҕэл быһыытынан улахан абааһы буруоһаатаҕына, дьалбыйарга анаан ураты түүллээх өҥнөөх сүөһүнэн толук биэриини ааттыыллар. Айаал, кутталлаах кэпсээннэр. Үтүө буоллун Саха Айаал канал суруттарааччыларыгар. Онуттан бу каналга ыалдьыт буолан кэлбиппиттэн астынным. Олортон кылгастык кэпсиир буоллахха, туох даҕаны аһаҕас этим, ох, дьиктини хибиэни көрбөппүн. Үтүксүн маннык дьонтон истэбин, ааҕабын уонна историяны үөрэтэр буоллаҕым дьэ. Ол курдук Балаҕаннаах нэһилиэгэ диэн ити былыргы историческай Бүлүү куорат турбут эрэ буолар. Уон ахсыс сэттис үйэттэн хааланар. Мин өбүгэм Хыдьаана Ырдьаха Боотур диэн. Дьэ оннук курдук Хыдьаантан оннук олохсуйан олохсуйан Балаҕаннаахха дьэ уутуйан олохсуйбуттар. Ол Ырдьаха аҕа Ырдьаха Боотур аҕа ууһа. Онтон олохсуйан бу мин билиҥҥэннэн алтата хос эһэм Аполлон диэн Балаҕаннаахха оннук кинээстээн олорбут киһи бар. Ыһыахтары ыһар, хэммэлэк диэн сыһыылаахпыт киэҥ да киэҥ, билигин дьон-сэргэ остуолба диэн ааттыыр. Балаҕаннаахтан биир-икки километр тэйиччи сиргэ турар. Ону буллаҕына билигин аҕыс кырыылаах кыыһын уҥуоҕа диэн баар. Онно буллаҕына элбэх-элбэх кэпсээннэр бааллар. Элбэх-элбэх версиялар бааллар. Ким эрэ муҥура хайа баран, муҥура тэһэ баран өлбүт диир, ким эрэ айаас акка бырахтаран өлбүт диир, ким эрэ чэ туохха эрэ ким эрэ өлөрбүттэр эҥин диэн курдук араас-араас кэпсээннэр бааллар. Онтон бу мин кини сыдьаана буоллаҕым, аймаҕа буоллаҕым иһин биир биир хааннаах буоллахпыт дии. Ол Аполлон диэн киһилин. Аны бу бэйэм кырдьаҕас саастаах эдьиийдэрим кэпсээннэриттэн истэммин уонна кинилэр бэйэлэрэ журналларга араас тохторго таһаарбыттара. Ол ону ааҕаммын үөрэппитим, дьиҥнээн тэҥнээн көрбүтүм маннык эбит. Аполлон диэн ол баай киһи сиргэ көрбүт этэргэ дылы били баран эрэрин көрбүт киһи баҕатын ыйытынаары батыһыах курдук, көрсүбүт эрэ киһи көрсүүлэспит киһи диэн көҕүйүөх курдук. Оннук үтүө мээнэ мөссүөннээх ханна даҕаны суох кыраһыабай кыыс баар эбит. Дьэ ол кыыһын араастаан били атын улуустан кэлэннэр ойох ылаһатыыллар эбит, хайыһаллар эбит улаханнаахха кэлэннэр ол халыымын кыамматтар ити. Онтон арай биир ити мин иннибинэ кэпсээбит Людмила Степановна дойдутуттан Сунтаартан күтүөт кэлэр. Кэлэр уонна кэлэн баран дьэ таптаһаллар, таптал туһугар уйдараллар, дьэ балаҕаннаах айылҕатынан, балаҕаннаах хараҥа харыйа хаймыытынан дьэ акка хайанар романтикалааннар диэххэ дьэ холбоһоллор ыал буолаллар уонна дьэ күтүөт киһи былыр тиийэр уонна халыым биэрэн баран кыыс энньэ кыыс долята энньэ диэн ааттанар дьонуттан долятын ылан баран дойдутугар дьабырахтаах ол биһиги туохпутугар Хунтаарга дьабырахтаах ол кыыс дьон-сэргэ даҕаны маннык наһаа таптыы көрөр кыыһа эбит ол да хайдаҕый били Бааллар бутун норуот дьонноро, дьэ, дьэ, оҕо барыта ман, дьон барыта таптыыр киһитэ ас били ээ дьэ оҕобут дии оннук кыыс эбит. Дьэ дьонун-сэргэтин тэрийэн Хунтаартан үөһэ Бүлүүттэн Хунтаарга ылыыраах били айныахха диэтэххэ. Ол иһин э дьэ тэрийэннэр хас даҕаны ол ыалай хас билигин хас паромотуоругунуй Хунтаарга барыыга Үөһэ Бүлүүттэн үс паромотуору курдук үс паромотуоругун дьону үстэ эбэни туоруулларыгар бэлэмнээн, дьэ тахханнар малааннаах тугунан алаастарынан таххан иһэннэр ийэтэ эппит эрдэ дьэ сириҥ иччиҥ хайдах эрэ дьикти баҕайытык дьэ барыта буолла хайдах эрэ диэбит ыытыахтарын баҕарбаттар дьон-сэргэ даҕаны эйигин ыытыан баҕарбат хайдах хайдаҕый диэн ол иһин тахсаргар алааскыттан тахсыаххар диэри бу алааскыттан ол сыана бэйэҥ дойдугуттан сыыһыттан тахсыаххар дылы кэннигин адьас хайыһан көрүмэ диэбиттэр. Ону эдэрдэр буоллаа дии. Туох да улахан урбатахтар, таптал. Онтон ол. Айаас ат хаҥа айааһаммыт атабыт. Үчүгэйдик үөрүйэх аты олордубуттар. Ону дьэ хайдах эрэ аттар бэйэ-бэйэлэрин аалсан ааһыыларыгар дуу, онтон сиргэнэн дуу хайдах туран кэлэн баран ол кыыһы быраҕан испит. Кэннин хайыһан көрөөспүт ол бириэмэҕэ ол этэн баран эҕирийэх иннинэ көрөн баран чыпчылыйах иннинэ хүннүн тосту түспүт дуу, чэ аттан охтон өлбүт өйдөөбүппүнэн. Өлбүт, ол өлбүт үөрдьэ улахан аһыы буоллаҕа дии, уопсайынан кыһыы буоллаҕа дии, чыалаах кыһыы сүтэрэр диэн. Онто ол Хунтаартан кэлбит күтүөппүт дьэ хайаабыт сиэри-туому тутуһаннар ити билиҥҥи Балаҕаннаах нэһилиэгин остуолба алааһыгар маннык киириигэ аҕыйах тохтук хаамыы хаамтанна алааска аҕыйах хаамыы хаамтанна оннук кыратык томтор курдук бар уонна дьэ Онно аҕыс кырыылаах маннык уҥуохтаах. Ол иһирдьэ түөрт хостоох эбэтэр түөрт этээстээх маннык туох гына көмпүттэр дииллэр. Ампаар курдук көмпүттэр. Ону бастаан ол хаамай түгэҕэр кыыс бэйэтэ сытар. Онтон биир баайыгар биир хоһугар дуу этээһигэр дуу баайа дуола сытар. Онтон биир хоһугар дуу этээһигэр дуу сылгыта сытар. Сылгытын эмиэ өлөрөллөр эбит былыр. Онно ол өлбүтүн кэннэ куттананнар эппэккэ сылдьыбыттар. Ол Аполлон диэн маннык уордайар эҥин, кыһыра эҥин, кыһырар эҥин баай киһи эбит. Кытаанах тойон буоллаҕа дии. Өр бу эппэккэ сылдьыбыттар, ону кэлэн эппит хамначчыт уол. Тоҕо эрдэ эппэккэ сылдьааны диэн баран, эн эмиэ нара дойдуга кыыспар тиийэҥҥин бу кыыһы кытта икки кыыһы икки кыыһы да икки уолу да эбэтэр кыыстаах уолу да эмиэ өлөрөн баран даҕаны көмөлөспүттэр кулуттарын кытта көмпүттэр уонна дьэ аҕыс кырыылаах уҥуох буолбут онно дьэ оннук оо туох эбит дьиктитэ диэн хас сайын ахсын үс түөрт тыһыл ол кыыһы өлүнньүгүттэн бутууттан уҥуоҕуттан таһаараннар ыһыах ыһаллар эбит ол кысканааннар Ону ол кысканааннар ыһыах ыһаллара диэн туох өйдөбүллээх. Мин холобур хаха итэҕэллээх киһи ыһыах бириэмэтигэр маннык өлбүт киһим баар буолла киһи ыһыахтыахтаах диэн өйдүүһүн. Ол онно ол ылаах суостаах суодаллаах тойон балаҕаннаах маннык дьонун эргитин барытын таһааран ыһыахтаан диибин дии диэн куттал буоллаҕа дии. Дьэ онно ол өлбүт кыыһы таһаараннар акка хатаһаталлар эбит. Мэлэк алааһы үстэргитэн кэлэллэр эбит. Уонна дьэ Оттон оннук үс, үс сыл оннук гыммыттар. Төһөлөөх туох ыар кэмнэр буолуой ол син биир дьадаҥы да дьоҥҥо, баай да дьоҥҥо ол биир кыыс өлбүтүгэр диэбит курдук да. Онтон үһүс сылыгар буоллаҕына, төрдүс сылыгар да таһаарбыттарыгар ол кыыс һытыйа албыт. Ол таһаарбатахтар чэ уонна бүттүбүт диэбиттэр, ол Аполлон диэн киһи уоскуйбут. Алтата хос эһэм буоллаҕа дии. Ити нууччалыы эттэххэ легендата үһүйээнэ ити курдук араас версиялар бааллар өссө төрөөрү өлбүт эҥин дииллэр чэ мин аахпыппынан онно мин арыый маннык тэннээн көрбүппүнэн итинник курдук таххар билиҥҥи олоххо төннүөххэ сөбү биири сүө балааннаах нэһилиэгэр холобур туох баар ити дьэ эр дьоно кустуу куобахтыы барар сирбит барыта ол алааһынан иһин биир ааһабыт отоннуу дьахтар аймах отоннуу барарыгар хир астыы барарыгар иһин биир онон барар бэл диэтэр водопроводпут киирэ илигинэ уу баһа барар сирбит онтон баар этэ эмиэ күнэ күнэ иһдьэр буоллаҕын ну каҕахта куйдаабаккын ону били кыдьаастары эн кытта хааман иһэҥҥин били ээ били Аполлон диэн диэтэхпинэ кытаххаайаллар да Мууспун эрийэллэр этэ. Оттон мөҕөллөр буллаҕа диэн, улаханнаах аҥарбаккын диэннэр. Ону биир табаарыһым эһэтэ хайыыр. Тоҕус сэнэн сөбүлээбэтэх уонна били атынан аттан өллөҕө дии кини. Ону атынан били айаннаан иһэҥҥин ол кыыс туһунан саныы оһохтооххун, атынан бардаххытына икки уолунан уолаттар атынан иһин барабылтара дии. Ону бардаххытына атынан мээнэ куоталаһааххаҕыт, аккытын мээнэ бөдөҥнөтөөххөҕүт. Ити хириччитэ ити көмүллэһэтэр кырдьаҕаса сөбүлээбэт аттан аттан аккаттан тохтоохтук өллөҕө дии. Ол иһин нигди били хиппэккин куоталаһыахха эҥин диэтэххэ куоталаһар үһү дьону кытта. Таххан илэ бэйэтинэн маннык хап-хахылы таҥастаах буолар үһү түҥ былыргы таҥастарынан уонна мах-маҕан аттаах дииллэр онно ол атынан дьэ ыыр-дьаар сыт буолан хайыыр үһү сырсар үһү тэҥ куоталаһар үһү онно арай биирдэ табаарыйым эһэтэ онно уоттаах диэн туох баар сайылык баар хэбиэскэ эһэҕинэ билиҥҥи да суох буоллаҕа ол аҕаттан. Уоттаах диэн хаайылыктан тугунан кэлэн испит. Онтон хантан арал диэкиттэн кэлэн испит. Атынан кэлэн испит. Ол итити санаатыгар духайтах Аһаатар хэбиэскэ аһаҕана били абааһыга итэҕэйбэттэр дьэ. Хайда эрэ дьикти баҕайы былаас ити чааһыгар эттэххэ, көрдөххө. Сөбүлээбэттэр эбит ону итирэн иһэрэн айаннаан иһэрэн ээ миин хатта этиэххин иһэн мин атым диэн сүүрүк ат буоллаа дии диэбит. Онтон дьэ итирик нэлээриҥнээн тэптээкэйдээн аа дьыл астаран истэҕин арай хайдах эрэ оннук кэннин хайыһан көрбүтэ ол хопхоҕу таҥастаах ону хириэҕэр бүөлүнүлээх хайдах да диэбиттэр ол һыссан иһэр үһү атынан мохмаҕан атынан ол уҥуоҕун диэкиттэн таххан иһэр үһү оо дьэ куотуу буоллаҕа дьэ ол кэнниттэн куппу нарай ханаатыгар атын дырык бытаанна күүрэр үһү бу билиҥҥиннэ массыынанан дьаны курдук түргэн хайыр үһү. Онтон маннык былыргы холл диэн баар маннык дэриэбинэбинэн уопсайынан мин дэриэбинэбинэн айан суолугар турар. Былыргы ыраахтааҕы айанын холугар. Ону маннык айан суолугар дэриэбинэҕэ таһаарар суол баар онно манан бардаххына ол ол айан суолуттан туора бардаххына дэриэбинэ түгэҕэр таһаарар суол баар. Ол онон айаннаан иһэрэн ровно ол диэки ата барахпытыгар ровно ол суол диэки төкүнүйэн хаалбыт. Аныгы оҥорбут суолларыгар. Уонна итирик буоллаа дии. Уонна ол кыыс буллаҕына тохтообут, атыттан ыстан хири көрөтөр буоллаҕа дии маннык. Арай халы таҥастаах ырхы ымбаатык лүҥ гына түһэн баран дьэ акаары киһи эбиккин эн бу уһулунан барбытыҥ эбитэ буоллар былыргы кини бэлэр уһулунан барбытыҥ эбитэ буоллар манна ол тиит таһыгар тиийэҥинэн өлөрүөхтээх этим эйигин диэбит ону эн бу уһулга киирэҥҥин быыһанныҥ эрээри иһин биир иһин биир түҥ былыргы киһини уһугуннардаҕа дии хэттээх эмэлээх буолар буоллаҕа ол иһин кыһыары буолуо дуу тым халлаан тымныытыгар уон тарбаҕын баҕатын үлтэн баран үлтээспит утуйан хааллаҕа дии. Уон ары утуйан турбута уон тарбахтара барыта үлүйэн хаалбыт. Уонна аны ол быстахтара дии. Арҕаа түөлбэ, илин түөлбэ диэн ханнык баайдар үнээ баарбыт иһин бир. Биһиэхэ арҕаа түөлбэ бардаххына былыргы дьэ оскуолабыт былыргы оскуолабыт турбут сирэ былыргы балаҕаннаах олохтоохторун маннык балаҕаннарын оҥкуллара тураллар, өтөх оҥкуллара тураллар, дьэ былыргы эргэлэр тураллар өйдөөн көрдөххө отой хас уон тохсус үйэтээҕи эргэлэр иҥин бааллар быһалаах көрдөххө ону ол диэки одахпытын улаханнаах аҥарбаппыт эмиэ билиҥҥэннэн ити хибинньэ дииллэр хибинньэ диэн хибинньэ туга хаһаата баар быһалаах фермалар эми ааллар хэбиэскээҕин фермалар икки киһини этиэххэ Оонньуу дьыбыттар. Аны булуус баар эбит. Ол булууска оҕолор киирэн ол буох киирэн оонньообуттар. Онон киирэн истэхтэрин аайы сир лүһүгүрүүр. Хамнаа да хамнаа булар, хамнаа да хамнаа булар, онтон куттананар таххыбыттар. Биир уол эрдэ ыстана испит, онтон биир уол таххан истэҕинэ атаҕыттан хабардан ылбыттар. Атаҕыттан хабардан ылбыттар уонна күскүөй баҕайы туппут. Ону ол уол маны тардаһатаабыт, тардаһан таххыбыт уол. Тардаһатаабыт, тардаһатаабыт, онтон ол уолу хирэйэн көрбүтэ хирэйэ били хабарҕаана турар киһи курдук хэйдээх үһү. Кып-кырдара булаабыт үһү. Уонна ол тахан татан таһаарбыттар. Аанаһа буллаҥ аалбыт. Луһун баҕайы тыастаах туох эрэ тыаһаабыт онтон эттэрэ барыта көрбүтэ туппут эрэ барыта хайдара эт көҕөрүөҕүнээҕэр отой атын маннык кир пятналар бааллар хэрэйигэр хэрэйдэригэр эттэригэр барыта таххан кэлбит ону таһыгар балаҕаннааҕы балаҕаннаах гынан олорор дэриэбинэ дэриэбинэ гынан олорор күөллээхпит эбэлээхпит элгээн диэн онно киирэннэр хуунан биспиттэр өтүлээбиттэр өтүлээбиттэн кини барыта өтөн хаалбыт Ол оҕолор санааларыгар буолта миэхэтин диэн кэпсээбиттэрэ. Биир уоллара туох куһаҕан маатыр өлбүтэ. Хахаҕа улахан аньыы баар дии. Бэйэҥ олоххун бэйэҥ быһыы диэн. Улахан аньыылаах өлбүтэ. Бу балаҕаннаах туох трассаттан, федеральнай трассаттан биэс биэрэстэ маны туораатар, иһдьээтэр. Урут хуола буоллаачы. Бүллү түстэ орон иһэрэн түһэн хаалар диир курдук. Ол уолу биир предприятие тэрилтэлэн ылсар онно оҥорор. Ону дэлби уларыппыттар аҕай уол хүнньүн. Ол уларыта сылдьаннар киһиҥ уоҕун бөҕө хостоон испиттэр. Иһин уон бөҕөстөөбүттэр дьэ, дьэ онно биһиэхэ бааларбыт диэн бардахтара дии. Былыргы түҥ былыргы өбүгэлэрбит уҥуохтарын аймааннар утуйар ууларыттан тахханнар иһин уҥуохтарын дьадьымаларын ирдэһэр буоллахтара дии. Кэпсиир табаарыһым, бэйэм дьэбин диэн табаарыһым аҕата баар, онно аҕатын табаарыһа баар. Үһүө буоланнар үөһээ үлтэн тахпыттар балаҕаннаахха. Уонна ол айаннаан иһэннэртэн балаҕаннаахха бырахпыт. Онно ол табаарыһы аҕатын табаарыһа төттөрү төннөн иһэрин арай массыыната кыаммат буолан хаалбыт, дьайаннаабат буолан хаалбыт, хайдаар буолбут, куһаҕан баһык кэлбит массыыната ырыалара били киинэ курдук буолан хаалбыт. Онтон арай хекердин көрбүтэ хап-хаҕы таҥастаах эмиэ били өлбүт киһи эрэйдээх үттүһэтийэн хаалбыт эрэйдээх киһи олорор үһү. Онтон оо диэн баран хекердин тиэрэ таспыт уонна ол 5 километр иномарка мастанна өр гыммаккын ба. А ол унурук уһуннук ааспыта диэн кэпсиир үһү. Күнү күнү быһа айнаабыт курдук этим 5 километр диир. Ону ол таххан бараммын нам диэки ол халайбытым мастанам чэпчээтэ диир, хыт хүттэ диир. Онно били буковой иһэ көрдөҕө дии. Көрбүтүгэр маннык гынан баран далбаатыы турар чүчү баар үһү. Балаҕаннаах уонна Нам диэн дэриэбинэ чуп-чугас тураллар бэйэ-бэйэлэриттэн. Чуп-чугас тураллар. Ону өссө быһылыы бардаххына үс эрэ километр дуу ойуур быыһынан тугун алаастарынан бардахха бу административнай территориялара манан арахсар диэн билэбит. Кэрэх мас турар. Кэрэх мас. Ол кэрэх маһынан ол кэрэх маһы аастымнааны мин Намҥа сылдьабын диэн буолар. Ол кэрэх маһы бэтэрээс бэтэрээ кэллим балаҕаннаахпар кэллим диэн буолар. Ол кэрэх мас таһыгар оттон убайдааҕым буолар буоллааччы. Убайдааҕым кылаастара буоланнар ити походтууллар, үөрэллэр-көтөллөр, сүүрэллэр ону ол аһаатар тоҕо кэрэх маска тиийбиттэрэ эбит буоллар. Кэрэх мас анныгар отой олороннор эдэрдиэттэн үөрбүттэр-көппүттэр ырыа-тойук, хаһыы-ыһыы, сүүрүү-көтүү диэбит курдук. Ол арай олордохторуна Дьиэлэригэр быраһатыллар үһү. Бүтэн бараннар ону ыыппат үһү. Оннук туох эрэ истиэнэ тура курдук буолар үһү. Кыайан ол нөҥүө кыайан таххыбат үһүн, кыайан ыыппат үһү маннык ыарахан баа буолаабыт үһү хайдаара. Бары тыһыынча буолаабыттар үһү. Туох эрэ маннык ыараханнык көрдөһөннөр ааттаһаннар хайдаары гыммыттарыгар ол тугу эрэ уураннар бырастыы гынымтарыгар дьиэлэригэр ыыппыт үһү. Онтон балаҕаннаахха араас элбэх Господи ырытына бүт дьоннору көмпүт киһи уохтара бааллар. Туох даҕаны түннүгэ үөлэһэ суох, аана туга суох ампаардар бааллар эбит. Кырдьаастын мээнэ эппэттэр ханна баҕаран. Хаҥара да сатаабаттар. Биир маннык туохтаахпын чараас эйгэнэн дьарыктанар, чараас эйгэҕэ маннык сылдьар билэр киһилээхпин. Ону хаҥа оннукка ылларан, хаҥа оннугунан маннык дьарыктанардаҕына тэйэр буоллаа дии. Спортсмен көрүнээх ол. Индрайвердыы сылдьыбыт. Индрайвердыы сылдьан балаҕаннаахтан заказ киирдэҕэ ити. Онно алайнаан иһэрин этэр. Кыайан киирбэтим диир. Балаҕаннаах территориятыгар диир. Хайдах буоллуҥуй диибин. Муннум хаана тоҕо сүүрдэ чэ, эн араас барыта буоллум диир. Ол иһин төттөрү акааспын отменалаан бараммын, этиэ тутан бараммын кэлбитим. Кыайан киирбэтэҕим балаҕаннаахха диир. Онон тэһин биир буолуну көрөхтөрө дьэ балаҕаннаахтар каналы ол иһин сиэри-туому тутуһа сылдьыҥ уопсайынан даҕаны саха ыччата сиэри-туому тутуһа сылдьыҥ эрэхтээх сэттээх сэмэлээх сибиэннээх барыта туох барыта иччилээх Диритиннии кытта илэ көрсүбүт диэн кэпсээн бар. Ону хайдаҕый диэн буол этэр буоллаххытына бу кэпсээни дьон хабаҕалаан этэр. Алексей Сивич Кулаковскай диэн саха литературатын аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй этэллэр. Туох баар саха иһин умуннуун барытын көрбүт, тугу барытын билбит киһи саха иһин туһунан. Биһиги туохпут буолар буоллаа сир түннүгэ диэн этэллэр түннүк дьоннору ытык кырдьаҕас буолар буоллааччы. Онон киниэхэ биһиги ыччат дьон махтаныахтаахпыт уонна кэлэр кэнэҕэскигэ үөрэтиэхтээхпит диэн буолар буоллаҕа дии. Ону кини айанныы сылдьан дьэ араастан үүтээннэргэ хонор, балаҕаннарга хонор, ыалга тохтоон хонор, ханна эрэ дьэ нэһилиэктэргэ тиийэн хонор, тугу эрэ уһурунар буоллаҕа дии. Биир балаҕаҥҥа тохтообут, халлаан хараҥарыыта күһүн борук-орук арай киирбитэ дьахтар. көрсүбүт, кэпсэппиттэр, сирдэспиттэр, мантан манна айаннаан иһэбин, итинтэн манна баран иһэбин диэн кэпсэтэн баран дэппит, аһаабыттар, аһаабыттар, сиэбиттэр уонна дьэ то манна оһох иннигэр куба хуорҕан тэллээн биэриэм булла, утуйуоҥ буллаҕа диэбиттэр. Хасса да туран барар, мин дьонум кэлэ иликтэр, отко сылдьыбатын ханнара айылҕаҕа сылдьыллар диэбит чэ соҕотохпун диэн диэни хадаа этиттэрбит үчүйдүк соҕотохпотахпын диэн этиттэрбит үчүйдүк онтон утуйбут утуйбуттар ону арай өсөкүлээх өлөсөй диэн сиэр туом быһыты киитэ буоллаа дии Ону дьэ отой ааттаан-суоллаан, айгыстан туран, сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэтэ хоҥкуйан туран сирэй оһоҕор, сирэй оһох диэн ити көмүлүөк оһоҕо этэллэр. Нууччалар көмүлүөк дииллэр, ону биһиги көмүлүөк дьиҥэр дьиҥнээх аата сирэй оһох диэн. Сирэй оһоҕун иннигэр дьэ алаадьылаан, сиэллээн, кымыстаан, аал уотун иччитин хатан тэмиэрийэ уотуххан эһэбитин, эһэкээммитин дьэ алҕаан аһаттаҕа дии. Уонна чэйдээн бараннар утуйдахтара утуйдаҕа. Утуйаттаҕына түүл дуу, илэ дуу диэбит курдук буолар түгэннэр баалар батта. Баттатан эрэбин дуу эбэтэр хайдах дуу били көрө сытар курдуккун, эмиэ даҕаны утуйа сытар курдуккун дии. Оннук буолбут. Балаҕан иһигэр ыас хараҥа, оһох били умуллан эрэр. Оһох били төлөнө бүттэҕинэ оһоҕо хабаар диэн булааччы дьуурут төлөнө сүттэҕинэ. Ону ол оһох төлөнө дьэ хаҥа сүтэ сытар бириэмэтэ эбит. Ону оһох иннигэр утуйа арай утуйар утуйбат икки көрдөҕүнэ били күл түһэн хамныыр диэ үчүгэйбат. Ол хамнаатын кытта хайдах эрэ туох уот иһиттэн харах таххан кэлбит, онтон иккис харах таххан кэлбит, онтон бытык таххан кэлбит, онтон оҕонньор эрэ буолан хаалбыт. Күлтэн. Ону этэр эбит. Дьэ тоойуом, үчүгэй тыллаах-өстөөх тыл-өс баайын дьэ үчүгэйдик эккэр-хааҥҥар иҥэриммит дьэ арҕаскыттан арҕаскыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа эбиккин диэбит. Миигин маннык бу дьиэҕэ дьэ бу бу дьиэҕэ үчүгдүк алҕааннар миигин иччилээн иччи диэннэр эппэккэлэр эрэ сылдьыбатахтара ыраатта уонна уопсайынан былыр-былыргыттан сиэри-тумуһу дьоннор олордулар диэн эппит. Эн миигин үчүгдүк үөрдүбүтүҥ, эн саха омугартан туһалаах киһи буоларын быһыытынан диэн туһалаах киһи буолуохтааҕын билэр буоллаа диэччи. Диэччи. Ону дьэ хайаа диэбит. Миигин быыһыырга сананным. Ити кэлэн олорор дьахтарыҥ отой даҕаны киһи буолбатах, дэриэтинньик диэн эппит. Дэриэтинньик диэн туох диэний буоллахха, мин өйдөбүлбүнэн дэриэтинньик диэн маннык кини киһи курдук. Тутан хабан көрүөххэ сөп дии саныыбын. Кини курдук тутан хабан көрүөххэ сөп. Уонна дьону иһиир дии саныыбын. Онно дьэ эйигин дэриэтинньик сиэри сиэри сылдьар, эйигин сиэри дьэ кыратын курдук сылдьар диэн эттэҕит. Бэлэмнээтэ, аһатта, сиэттэ, утутта, уоскутта диэн этэр буоллааччы. Ону билигин буоллаҕына эн тугу да хаҥарбаккаҕын тур уонна сэргэҕэ бааллан турар аккыттан дьэ туоххуттан да ындыы ындыыгыттан арыгыгын ыл уонна арыгыгын ылан бараҥҥын миэхэ ыс диир. Уонна отой даҕаны кэнниин хайыһан көрбөккөҕүн тоноҕоһун атын тоноҕоһун тэһиинигэр лап гыннара олорон бараҥҥын хараҕын көрөрүн отой отой кэнниин хайаан көрбөккөҕүнэ харах тэстэринэн куот диир. Ону Өсүкүлээ Өлөссөй ок чахата бу түүл дуу үлэ дуу диэн баран отой ох бэрдэ соһуйдаҕа дии чахчы даҕаны диэбит уонна хомунаат даҕаны эппитин курдук гыммыт уоту ыспыт уонна ол туох атыгар олорон бараннар бардаҕа дии арай хабыс хараҥа буоллаҕа дии күһүҥҥү хараҥаҕа ону ол хабыс хараҥаҕа айаннаан иһээрэн арай көрдөҕүнэ аайах мүтү олон баран ол балаҕаным айан тахпыт ол иһин биир кэннин хайыһан көрбүтэ кэннин хайыһан көрбүт ону ол дьэ балаҕан тугуттан айаҕыттан умайа турар балаҕан айаҕыттан эрдэ сылла кэлбиккинэ дьэ тутан сиэбэккэбин балыйтардым дии онно ол абааһы ыһыы-хаһыытыы дэритинник өлөр хаҥатын истибит диэн кэпсээччилэр кырдьаҕастан кэпсээччи кэпсээбиттэрэ. Бары билэр бэккэ билэр оһуор үҥкүү диэн дьэ бары ыһыах айын күлүүбүт, сиэри-туому түһэрэр биһиги туохпут буолар буоллаҕа дьэ. Биир сүдү кылааттаах үҥкүүбүт буолар. Үҥкүү диэн тыл ырытан көрдөххө, үҥкүү диэн тылтан былыргы үҥк диэн тыл бар. Таҥараҕа үҥк диэн курдук буолла ритуальнай соҕустук сыһыаннаах. Ол иһин ити үҥкүү диэн тыл мээнэ ити арҕааҥҥыларга хип-хоп оннук маннык диэн тылга наһаа ситимниилэрин мин сөбүлээбэппин бэйэм көрөммүн. Хайда эрэ үҥкүүлүү бардылар, итирэн бараннар эҥин диэн курдук этэллэр. Итинниги сөбүлээбэппин. Тоҕо этэргин үҥк диэн тыл саха бу именно туох диэххэ да ыһыаҕы арыйалларыгар, ити алгыс этэллэригэр аҕыс кыталык кынды кыргыттар киирдилэр дииллэр, сэттэ туруйа уолаттар киирдилэр дииллэр, алгысчыты кытта киирдилэр дииллэр. Итиннэ буолар түгэн быһалах мин өйдөөбүппүнэн. Онтон ол оһуор үҥкүү диэн чуолаан кыыл уола чочуйбут үҥкүүтэ дииллэр. Кыыл уола Сергей Зверев чуолаан оҥорбут үҥкүүтэ дииллэр Сунтаартартан дьон бары бэккэ билэр киһитэ. Былыр дьэ үһүйээн быһыытынан иһиттэххэ айыы удаҕана уонна сиэмэх ойуун хара тухтаах күүстээх ойууттар баар дииллэр. Дьолор күөн көрсүһүүлэриттэн таххыбыт үҥкүү диэн этэллэр эбит. Ол хайдаҕа диир буоллаххытына, айыы удаҕана эмиэ дьэ күҥҥэ көрбүт биир киискэ кистээбит эмиэ кыраһыабай кыыстаах эбит айыы удаҕана. Уонна сиэмэх ойуун буллаҕына эмиэ бэйэтэ мин аҕай диэбит киһи уоллаах эбит. Дьэ ол эдэрдэр буллаҕына бэйэлэрин көрөннөр таптаһаннар эмиэ дьэ ыал буоларга хананаллар, хананаллар отой даҕаны ол айыы удаҕана эрэ сиэмэх ойуун эрэ кинилэргэ туох буолбатах буолааччы. Ол иһин дьэ таптал туһугар уйдараннар бэйэлэрэ ыал буоларга сананаллар. Дьону бастаан аҕа уол аҕатыгар этэр мин ыал буолаары гынным ити кыыһы кытта диир. Хайдах буолаҕыный диир. Эн мин туйахпын хатарыктаах киһи сылдьаҕын диир. Эн мин туйахпын хатарыктааххын хайдах эн мин кэннибиттэн мин идэбин салҕыахтааххын диир. Ону уол сөбүлээбэт. Онтон ол кыыс ийэтэ буоллаҕына айыыдаҕанытын хаатар эрэ ыал буоллуннар эдэр дьоннор оҕо төрөттүннэр хаханы хаханы хаха аһаргытын халайдыннар диир буоллаҕа дии. Ону дьэ бэйэ-бэйэлэргэ тыл тылга киирсибэккэлэр күөн көрсөргө хананаллар ойууттар ону да ойуун даҕаны но биллэн турар ойуун уонна удаҕан икки ардыгар ким күүстээҕэ дии буолах удаҕан быдан күүстээх дииллэр. Күөн көрсүбүттэр ону айыы ойууна буоллаҕа айыы удаҕана дьэ маннык туохтаах эбит кылыстаах эбит сытыы кыл курдук хайдах эрэ оннук оҕустаҕына барытын быһан ити фантастика кинини баалар бытта оннук курдуктаах эбит оҕустаҕына барытын быһан кэбиһэр эбит дьэ ону дьэ олоҥхо этэрин кэпсээнин курдук икки удаҕаттар ойуттар алдьархайы оҥордубут диэн аралдьыйа быһыытыйбаккалар торҕо күннэрин тоҕо түсүһэртэхтэрэ дии киирсибиттэр уонна дьайыы удаҕана ол кылыһын туттарга сананар Уонна эриэн баран дьэ далааһыннаахтык эриэн аҕалан баран саайа Ону сиэмэх ойуун аһарыс гынан биэрбитэ бэйэтин төрөппүт кыыһын төбөтүн быһаар дииллэр. Онно ол төбөтүн быһан өлөн хаалар, ол кэннэ таптал буолбат буоллааччы. Өлөн хаалар, онно ол кыыһы дьэ өллөҕө дьэ төбөтө быстыбыт кыыс. Ону бэйэтин илиитинэн өлөрбүт буолан дьэ хайдах гынан билбэккэ билиҥҥинэн бэтим хайдах гынан билбэккэ аһыытын били тилиннэрэ сатаатаҕа дии хайдах билин да куйдаатым оннук кээн көрдөххө тилиннэрэ ону таһаара таһаара дьэ сэттэ аҕыс ити кыргыттары уолаттары муһа-муһа хайыыр эбит араас хамнаныылары оҥорон төбөтүн олордомор маннык ол төбөтүн олордор эбит уонна хайдах эрэ ол Сэттэ аҕыс кыыһы муһан баран хайдах эрэ ол үҥкүүннэн гыннаҕына ол кыс тэҥҥэ үҥкүүлэһэр курдук көстөр үһү. Ону ханнык эрэ түгэҥҥэ ол кыс тыыннаах курдук буоланнар эбит. Физика сокуонунан дуу, араас туох эрэ айылҕа сокуоннарынан дуу билбэтим оннук таһаарар эбит. Ону ол инник үҥкүү диэни үҥкүүнү биһиги биир биллэр улуу киһибит Кыыл Уолаттан оннук оҥорон таһааран чочуйан билигин үҥкүү оҥорбут дииллэр. Хайдаҕа эбитэ буоллар баҕар ымыйа буолуо, ону көрөөччүтэ бэйэҕит быһаараргыт буолуо. Баҕар ымыаннан кэпсиирим буолуо, атыны албыннаабаппын, кэпсээбиттэрин кэпсиибин. Түмүккэ тохтон этиэхпиний, үчүгэй баайы ханаал сайда турдун, чэчирии турдун, инник кэпсээннэри кэпсээннэр, саха оҕотугар, киһитигэр итэҕэли, сахалыы сиэри-туому ити кэпсээннэр нөҥүө тирэйдэллэр диэн. Онтон. Саха киһитэ акка олордо да ырыаһыт, дьэ оҕус үрдүгэр олордо да ырыаһыт буолар, бултуу таҕыста даҕаны алгысчыт буолар. Хас биирдии киһиэхэ, биһиэхэ барыбытыгар, эһиэхэ барыгытыгар сиэр-туом айылҕалаах, кини айылҕалаах, кини өбүгэлээх. Биһиги бары өбүгэлээхпит, биһиги бары айылҕалаахпыт. Онон бэйэбит айылҕабытын, өбүгэлэрбит тыһыынчаннан сылынан муспут үгэстэрин, үтүө туохтарын бэлэхтэрин биһиэхэ харыстыаххайыҥ, араҥаччылыаххайыҥ диэн уонна кэлэр кэнчээри ыччакка сөргүтэн бараммыт, сөргүтэн бараммыт тиэрдиэххэ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Махтал ыҥырбыккытыгар. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуҥ. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. Эбии кэпсээннэ көр иһит. Аллараа описание иһигэр баар ссылканы баттаа. Донат төлөөтөххүтүнэ выпусктары нэдиэлэ иннинэ көрөҕүт уонна эбии эһиэхэ эрэ анаан спешл выпуск. Донат ыытыы, реклама таһаарыы, комментарий суруйуу, лайк хаалларыы бу барыта аһаҕаттан саҥа выпуск тахсарыгар көмө өйөбүл буолар уонна санаабын көтөҕөр. Көрүн, сэргээн, күүскэ тарҕатын. Мин эбээм эмиэ Тойбохойго детдомҥа улааппыта. Онно урут тыыннаах эрдэҕинэ кэпсээбитэ. Кыргыттар хосторугар икки буолан тумуулаан ыалдьаһыппыттар. Атын оҕолор бары үөрэнэ тахсыбыттар. Арай уутун быыһынан көрбүтэ, коридорга уп-уһун дьээдьэлээх чүөчэ кэпсэтэ тураллар эбит. Ол дьоннор былыргы баҕайы таҥастаахтар эбит. Чүөчэтэ киһитигэр быа биэрбит уонна тугу эрэ эппит. Эбээм кутталыттан суорҕан быыһынан көрө сыппыт. Ол дьээдьэ хоско киирэн кэлбит уонна таһыгар сытар кыыһы ороҥҥо быанан кэлгиэн барбыт. Эбээм хаһытыы сатаабыт да, хаҥата улаханнык тахсыбат эбит. Туох баар күүһүнэн улаханнык ол кыыс аатын хаһытаабыт, ол киһи төһүтэн хаалбыт. Ол кэнниттэн эбээм күүскэ ыалдьар буолбут үһү. Ити уол кэпсииринэн иһиттэххэ, ол нуучча көрүҥнээх оҕолор куруук эбээбин кытта оонньоһо кэлэллэр үһү. Куруук ыалдьан, ол детдомҥа соҕотох хаалан хаалар эбит. Ол хааллаҕына нуучча оҕолоро кэлэн оонньоһоллор эбит, чөчүөккэлэр быһыылаах диэбитэ.